Pekerjaannya sing ono timpal. Aku pada pelai dino. Sedangkan meju ngerowok. Ini lawan. Anak dini bisa nyondol. Iya, bandem. Mon. Ini batasnya menggenes. Ini nongkrongan. Tapi kelaibin. Lawan ya, Nomo. Bima to Yayan? Ayo, Bima. Tuh, encik. Ane gede selem jentet-bentet ke tualen, no. Ah, yang itu tualen, no, sing ketakutin, kok. Pamplek sing takut. Bani, bae, kagak udah cacak lah, no. Tualen ini bukan cacak, yang gede. Cerai. Oh, tenangan, mungkin apa cek, cepuk di pengkolane. Pengkolane bedaun tinggal itu. Itu umpama cek, jebar gitu. Set. Depok Pancasona banget. Man, kecacak nanti. Iya, tenang, iya ngelimpang, wali ini, iya ngelimpang, ben kok nanti. Tanaran di pakuane, sekek, sekek, sekek. Men, ngelani. Men kengken. Disebut waline kengken. Pak, kalau dilegang aja. Ini apan Ratu Muda lupa ulah tetama benar. Wenang pinanjar terlihat panawu. Apa dua dia mama kidang panawu? Pergi. Tindak saja. Ah, di Melayu, Pak. Di Melayu. Ten tiang ten laib, Pak Wadi. Apa? Ten tiang ten laib ini. Mengengken, mengalun berjalanan. Nah. Tegul, Jai. Kepenawo ya niki. Napi wenten? Hah? Napi wenten? Napi wenten? Itunya naeng geraknya jani halus jadi omong ki. Saya terlibat rencana pembunuhan kira ini. Bogolan jani Jai penjara. Makelo, makelo bogolan. Manut pasal kudu cing ngenain. Oh, mana sih bogolan? Gue mau kena takone. Eh? Antenan rumuhun ri kadatengan Ikang Panawu. Yaturuh nikang maka Panawu lawan kita apan ulah tetama benar. Dini maluci di alun-alun ngoyong ngantiang rauh Ida Sang Panawu. Keadilan jenis Ida Sang Prabu Kresna citanya. Aduh, deh. Ampunang makelo-makelo, Bapak denge. Nah. Wah, tawan, tawan tangis. Wah, ngaremis irawan. Waduh, waduh, celakaning. Kecamang bakana. Ini kang dosan ini lawan Pandawa. Aduh, ampura ya. Ampura titiang Ratu Sang Penawa. Nunas iwang titiang. Maaf titiang. Maaf ya, iwang titiang Ratu. Kapok tiang, kapok, pok, pok. Memang tahun ini, ini lawan di tanah dosa. Wau tiang sadar, pelih titiang, iwang titiang Ratu. Amin, lemah urip lawan Panawa. Mangka kang ini jani aguru lawan Panawa. Ya, weruh lawan kang tatap, itu bisa kang dalem ngarani. Ngawit mangkin titiang mlajah déwék, titiang Ratu ring Sang Penawa. Mapaguru ring Sang Penawa mangkin nunas ajah, mangdusan titiang kabelenggu antuk panca indria, titiang Ratu. Titiang mlajah mangkin mangguning sané muas kapatutan, titiang. Tapi wénten tu. Ini anak kasong tau. Lepasana tanda dia kang prakasa samangkana. Yakti. Ten dados kejam pada wong Cokor I Déwa. Napi malih yan Wini Legini sampun sadar. Minta maaf, minta maaf, beribu-ribu maaf. Mangda ten, mangda kadi baosé. Musuh tidak boleh menyakiti musuh-musuh yang sudah tidak berdaya. Napi malih membunuh. Lepasan kau dan inggih tiang harus sendalian itu beringin-beringin. Inggih. Mangké kang Wini Legini aguru lawan Pandawa, lawan kang tata titi salah kang Darma. Mangkin nunas ajah ring Sang Penawa, mangdusan Palungguh Cokor I Déwa kepetengan tu, raris panggil, yuk, yuk. Makelo cai majemu. Seduk. Mikir-mikir, oh, cai. Ah, mau makan depan, oh. Oh, iya, iya. Makasih, Pak Ade. Awang, oh. Makan, dar, oh, on. Awang. Awang, ya, tadi, Den. Oh, iya, iya, iya. Adi beli petana. Cén nasiné, Pak Madé? Apa ketakonang? Cén nasiné nggih. Oh, ya, tuan nasi. Busan kéngkén sih pertanyaanné. Mau medar ke paon, mau kawang, ya tabia, Den. Angker. Ya tabia, Den, sing nasi. Oh. Busan apa sih? Medar ke paon, kawang, ya tabia, Den. Jadi gitu. Nasi takonang. Ibi. Aduh, aduh. Jaya berarti nanya bertanya, nah. Aduh, aduh. Jani dini de Sang Prabu Wini Legeni. Oh, Penawa Ratu, Sang Penawa mangkin titiang. Puniki Ida Sang Arjuna anggén tiang mantu indik perkawinan pawiwahan. Yadnya, yadnya, napi jilbir yadnyan Sang Penawa, titiang angkat. Nak sugih Prabu Indra. Asal madan yadnya, asal madan yadnya Ida Sang Prabu Indra jani ngangkat. Hah? Masalah biaya. Tuh tingalin. Para panjak ning ngaturang ayah. Ini, para si, para wiku, para sulinggih majang balen para pinanita rauh. Hah? Muput pinaka yadnya. Kita masih pada panjak dengan kurang ayah, magenep. Eh, nang engkén, nak jari jani né malah makaraokean, magenep. Ayo, ayo. Jangan ngomong. Ini udah gila. Aduh. Sing mangkuk ngéngkén. Menjalan bedik bengangsur angkiané. Eh. Aduh. Lén ngati bayuné jak pidan apa sih? Genep jani penyakité. Nah, sing. Apa jangan ngejer beten berdua? Oh, beten berdua ngejer. Oh, udah deh. Nih, Ben. Ngenteng nih, Ben. Iku dah nak inyak ya luar. Jaga di ngenteng. Sing. Tek bang siap. Magenep penyakit yang itu. Kemutan, asam urat, magenep. Lucu apa adanya. Yang kencing mangsit, ya kencing manis. Nah, tanah kayak enak. Kuping bebohol, mata bebuta, becing. Sing apa matan? Jadin cewek dén, ya. Jangan segitungan cewek. Yén cewek pedas. Piye gitu masih dong mecengut dan sing ningeh apa cara menyentrek datang. Sing ningeh apa bongol saja. Jadi nak medek pis ya. Oh, Aduh, Ling tuni bapa dini ngoyong ngajeng-ngajeng timpal. Napa cini lekang bapa? Eh, bapa sarap ini. Oh, berarti apa orang sarap? Eh, ngomong mati sih oyong wih. Anak di mana? Eh, ada saya bulu gitu, sing oyong-oyong itu sebenarnya. Ih. Apa gitu, bulu sarap? Kok bedike nggak malengis-lengis? Ini bilangnya kayak kasar tadi kenapa ya? Aduh, apa? Eh, belik ini benarnya. Betul ngerti nyangkut. Lengarene kadang-kadang ada muane nih. Uli joki mau kebiak di bapaknya lengek deh nih. Apa sih ada berdua di lengek deh? Oh, ya, bilang tegang lengar. Oleh nyuci cara awak tuh. Nang tiang lén, wai lén kualitasné. Oh, ini lén ya dengalin. Lén cara bonsai nih, bonsai baingin nih ini. Oh, rob, rob. Ini cara nih. Oh, namanya betul. Bisa di nona nih. Wih, belas, belas. Oi, Wayan. Oi, Wayan. Uli ja Wayannya. Eh, uli ja Wayan. Uli, uli Wayan. Uli ja, uli Wayan. Banyak dulu. Aduh. Eh, anyu en unan anyu anyu ne aku tung ane, ane ane ning ane, umpur une te ae. Anakmu urem-urem une ange unyang ini ini unyane unyane aku unyang unyang. Stop. Habis tambah dulu tadi. Iya, amun tuh belum ngomong ya ngerti sih. Aduh. Ini bulan ini ya. Lagi ngabas ya. Sorry, sorry, sorry. Uli bedur nih. Eh, uli bilang ujan. Ini tukang ujan, ah. Ih, tukang ujan nih, Om. Nah, uling telun, ini ada kini lu mesti. Jangan kecil-kecil lu. Alah, belas lamone ini, Bu. Ah. Hancur betul. Nah, mati masih tengkal. Cekap ada bujet. Aku mau lihat dulu. Lagi mangan saya. Alah, ngomong hancur betul, no. Hancur betul kane, mati masih tengkal. Mati yang masih pangkaruan. Bukan. Iya, lagi mati. Karung. Bayan, bayan. Ini kali wayan, kali ke kasur malu. Ah. Makanya aja menang dia ada teko. Apa lah? Ah, kali ke kasur ini malu menang dia ada teko. Cek apa kata gue? Bapak cek apa kata gue dan siapa ini? Wih, kayak bunyi nih. Wih, itu kan nih. Wih, halo, bro. Swastiastu. Hai. Nah, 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 bisa, bisa. Bisa kan undangan ya. Nih, gini, dua. Rombong. Ah, nama duitnya ya. Cang bermain kamu dulu dulu cai ini, suwung. Suwung di cai ini, cicing ini kalau ada. Ya, hampir takut lah, ayo. Cicing, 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 cicing. Ah, tampak kowe wau tadi. Eh, nyanan, amun cai luas, luas, nyanan kunan ini saya gimana? Nyanan cai ketemu nggak kunan cai ini. Kurang ajar cai. Eh, saya sampai hitungan itu. Oke, oke, siap, siap, siap. Ih, apa HP? HP mekate awalnya. HP baru, keluaran baru nih. Keluaran baru lagi nih. Oh, ini promosi nih. Ah, udah jangan mari puan gitu. Oh, sing genep kamera lengkap. Aku merek Samsung. Samsung apa namanya? Aduh, aduh. Ada yang nelpon gitu. Nanya. Halo, sayang. Ih, ngomong sama ini sayang-sayangan ini. Ini gini-gini, Pak, lagi. Nah, pasangnya mana? Ah, kamu ada di mana, sayang? Oh, iya, iya. Oh, pasti, sayang. Masa ketemuannya, ya? Di mana ketemuan, sayang? Hutan Bawang. Oke, siap. Ya, ya, ya. Apa tuh? Cewek, janda. Ah, nah, ini nih. Ah, mungkin ini kan jadi dengan kurang ajar ya ini. Oh, kurang ya, Bos. Eh, Wayan. Eh, Wayan, temen kayaknya kan nih. Eh, oh, benak sama gini. Demen begini kan, Wayan. Eh, oh, benak sama gini. Begini kan, begini kan. Halo. Oh, siap. Penari, sudah. Bung saya juga dia nih. Ya, sudah. Ya, ya. Nah, jalan dulu, oke. Apa, kerja? Kerja sama, oke. Siap. Adi Nyoman kadi bulan, kadi bulan. Yén umpama Sang Hyang Ratih nyalan tangga, nyalan tangga. Kenyir manis rarasingan ati, nganyudang ati. Nanti apa ada jogetnya? Ning awinang keneh beli paling ati, Jadi aku lagi. Arah berani. Ini. Yang nomor 3. Lang, mungkin bapa. Sak, sak, sek, sek. Adi betene sih, bapa, dalam dia kena. Ah. Saya bawah. Kalau melihat kena, mungkin ada mengenep deh, Bu. Aduh, iya, Bapak. Boyong Bapak, beli dia Bapak. Oh, Bang Sida aja panik. Ah, temen kaki Bapak beli ini. Nomor 5. Kengkes ya, ya. Ibing-ibing abri ngéngkén si merengang ngéngap saap sop. Apa ketinggalan, apa kalian di. Ninggalin kurnané sih ngebalik. Eh, Mas, yén mabalik kurnané tawang ibing, sahabatnya di gunungan Citakan. Ini, betakut ke kita, bikin kurna ngoyong, dia beli pas nggak dulu, jadi ngajak kurna. Oh. Jadi yang sedang tangan ibing, kénten, oh, sedang. Oh, sayang kau sini. Ayo, belikan. Kenapa orang mesti ngiru ukuran? Maaf. Ini sayang, maaf. Ukuran apa? 9, paling gedé itu nomor. Inilah. Dari ya. Ané parané. Pirang. Aduh, rusuh, jogédé dah. Wih, malén. Magenep ada keseniané malén. Kéto peteng lemah tanpa pegatan malén. Ledang Ida Sang Winila Geni. Jani dini Ida Sang Prabu Winila Geni nunas ajah. Pang suud dadi raja angkuh. Ngapak-apak ngadal-adal di jagat Ida. Amin. Taler ring semeton sareng sami, damiang sareng kawiriki. Maka tuna kirang ampura banget puput. Parama santi, Om Santi. Santi, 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 Om. Ayo.